Magayi ndizonena kuti tu yafika munyozipepato nkhani ya moza kunkuyu ndizonena kuti yafikatu munyozipepa tipangabe zonena kuti tipatsane ka update makamaka mmene zikuyendera mamawa uno zili motani kodi akupezekera location yake iti amozawa iyayi tifotokozetu motere tikudziwa bwinobwino kunotino amodzi kunkuyu dzulotu amangidwa osangoti akaziperekaso ku polisi yayi pano tidzitsimikiza otino amangidwa ndipotu nkhani yawo yayiwowa yakhalatu ikuzungulira mkamwa mwa anthu mpaka natu yakafika ku maeriya inde yafika ku maeriya mpaka na kukafika anyozipepa ya Daily Times yapeza sotu nawo ndetu idindenitu pakava peji ya leloli ndithudi akuti kunkuyu in custody ya mozezi kunkuyutu ali mchitokosi pakanali pano kutanthauzira kutwenepo point ndiyomwe tikufuna tiwerenge akuti lawyer says suspect has parliamentary immunity court grants bail to Chingoma ya akuti tu lawyer ndi akunena kuti chani akunena kuti ndizoti oganiziridwayo ameneyoyo ndizoti ndotetezedwa ali mchitetezo china chake chochoka ku parliament kuti asamangidwe bwema njira ina yake mbali inayi ndekuti akuti tu khoti laperekaso ndekuti bail kwa Ezekiel Chingomatu uja yemwe adali nduna yakale yoyang'anira zachitetezo cha mdziko ya nkhani zake ndedera zikamba dzulo akuti iyeyo adatumizatu ndalama 3 chakuti miliyoni kutino ikathandizire kukapanga haya tizigawenga kuti tizazimitse namiwa tizamuphe namiwa ndithudi ayi nkhani zimene zoti nakupatsane bwinobwino komatu nkhani ndi imeneyi chabwino tikuti chani kodi tikuti tu amoza ndizone kuti Wagona mochitokosi kuchitokosi chake chakutino padzaro anakazipereka ku area 30 kuja nde kutino kumene kuli likulu la polisi kunoko ku Malawi kuli Longwe uko kodino ndizone tino iwowa agona kumeneko iyayi nkhani lero ndiono kuti chakumadzulo kuja ndota napangidwa transferred kuchoka ku area 30 kuwapititsa nde kuti ku Lingadzi police station kumeneko ndo kumenetu anagona I think from there amwina akhalabe akumachosa kumapititsa ku area 30 kapena azafusira komweko inangasana kafusafusabe koma nkhani zake ndi zomwe zijatu zonena kuti akuti amafuna kubweretsa ziwawa ndithu malinga ndi mmene anachitira zinthu zawo poyankhula pamaliro aja amadalitso kazombo kuti yayi tidzakumana kuno ku headquarters tonse ndikunyamulana tonse MCP kupita kukalimbana ndi akhothe kuti chimwendo banda atulutsidwe komanso ndekuti kayankubaula komwe kuti tidziona mmene tingachitire zimene zinali nkuthekera koyambitsa chisokonezo mdziko iyayi mmene moto ndi mmene zayendera akuti Mwene kodi Mwene ine nde mundimangalitino kodi Mwene mundimangalitino nde ujatu poyankha nayeso anangoyankha pompo iyayi Mwene tusadandaule tu iweyo tindizona tino tili tikupanga zilinganizo zoti naweso tikupeza chaposayida pompa apolisi ndizona takukonza zimenezozo udikire bwinobwino ndizoti tikupeza ungokhala ukonzeka basa ale nakozeka kaletu Mwene tumukhoza bwera nawo ronyolo nakozeka kaletu paka amwaru pamenepo mari iso nde iriso iyayi kakonversation kamene kakarumacheza amenewa anachitika pa kulinji yapa Times nde ngati munayivera makamaka amawiki apitawo kumeneko kuti kunapeze kuti kunapita amodzi kunkuyu nde panalinso Shadrack Namalupa pamenepo leya malekano namayipanga control kulinji jamene imakhalira nde kunapezeka zoti ajanamba kuyankhula nano tsopano kusinthana mawu nde kunkuyu ndi amene ankayankhula kumanena kuti kodi Mwene kumamuza Shadrack Namalupa sinanga ndi amene akuyankhulira kuboma kodi Mwene muti ine nde mundimangalitino nanga simu kungomanga ine yanga nde mundimangaliti ujano Namalupa ndi amene abwera kunotewa iwe usadandaule iwetu ndoti tikumangadi iweyo apolisi ndizoti akulongosola zimenezo kuti ione kuti panga bwanji ayi ndithu ngati anali macheza chabe ndi umutu wapezeka zona kuti munthu uja watapidwa tsopano ndipo tankapempha nthawi imeneyo kamapempha mwa macheza kamapempha kuti aoneke kuti iyeyo ndi wolimba mtima nanga sinda amene amayankhula nanga ku MCP chifukwa tufanzitu inakabisalatu mukakakhuni twet kupita kabisala mukakakhuni
inde tikukambatu za kanyumba kaja kamene kamapezeka zona zino ngati agulugufe akufuna achulukane ti ma butterflies kuti abadwe ti ana tijanonso pano ndeti mayamba kaita kakhala ndekuti mojani mukanyumba kena kake kuti tikhalemo mmenemo mpaka na tikhale ngati iyayi tasinkhuka choncho kuchokano mukakhale kuchoka kambozi choncho nkuzabwera kuti ikamba kumera mapiko chani basi no chakasanduka katapira choncho kenako iyo sandukano ndekuti agent uja tikutinso Spiderman tonani sandukaso ndekuti kangaude uja ndikuzaphwanyatu ndekuti nokachani kanyumba kamene kaja ndikutuluka basi kuyamba kuuluka nde kanyumba kameneko amakhala ndekuti no gulugufe uja abisalamo mmenemo kuti atetezeke chimozimozinso kamatchedwa kuti kakuni kanyumba kakuni ndi kanyumba kamenekonso kamene kapezeka zonotero magaya ena akongeresa nakabisalamo ti makakuni tawo basi amene amayankhula anali ameneyi kunkuyu kuyankhula ndithu mokhala ngati iyayi moma challenge akateri iyayi mafetereza chani olo apapa mesefa chakuyankhula kwenchifukwa wapezeka zoti amangidwa pamene paperemo nkaone zoti ayina zikhale adza kuteko kukedeka kuja nkhani zake ndi zimeneze afuna samayankhufaka amayankhula ndi zikhale soto alipo tinangasiti makhantha zina za nkuiwala zoti kuli zikhale ng'oma era zikhale ujata alipo tamuyang'aniranso ni mulandu wake amene ndiye nikantapenso nakuyankhulitsa chani akuti fanzi maopa iyayi ifuna tingobwerera pang'ono simplex chola banda kamene mwakhala mukutsatira ma-update apanopa amene tumuli mafanza apano faya ena mwatipeza kumene enaso mwina mavideo mmango apeze mwina mwangozi kwa mafanza apanopa mmatsatira everything tukambatu zachina tasiyana chinula tukamba zachina ndekuti no achina Chris Boyce tukamba ndekuti zachina George Mbewe achina ndekuti no Enoch Power Mere Pili anthu awachuluka kwambiri amene amatitsatira mukumbukira bwinobwino kuti tinakupatsana update yokhuzana ndi zitshola banda kuna kuti mkulu ameneyo anabwera nkuzakamba zo ndakwanitsa zaka 50 chakutine ndipo ndithokoza Mulungu koma sindiwopa zomangidwa andalena akubisala kuopa kumangidwa mukumbukira nawo mungathe kutsimikiza kuti no fans ja imaopa kunoti no ikati ziyankhula kwambiri khoza kumangidwa ngati mene uyu konkuyo mona amakhangara wankhula kwambiri and zoyankhula zaje zizampangiso zonora amangidwe koma I think sinkhani onena kuti no kuyankhula kondikola kweka koma ndi kuti ukuyankhula motani kwena izikharu fuso imene kuyankhula kondeza bwinobwino koma ukuyankhula motani fotenga wako omwewo ungathe kuupereka koma ndi kuti mene ukuuperekera mwabwinobwino mwaisanzo eti amozese konkuyo aja akanati akhale ndikutenga speech yawo ija ndikuyilemba bwinobwino kunena kuti no iyayi Monday tizakhala ndi kuti kusesa maliro akazombo kuno ku headquarters ya MCP koma chomwe tipange ndi zoona kuti no tikupanganso zilinganizo zonena kuti tikatenge zilolezo zoti tikapange ma demonstration abata ndi mtendere tikayenda basi ndikasiya chikalata chathu kwa DC kaya kachisiya kane kuti no chikapekedwa ku court zani kumene kundakati madandaulo athu mona zinakhaza bwinobwino uthenga omweyo koma mmene wauperekera wopeka bwinobwino kusena kuona kuti no iyayi tizakumana pano nthawi yonse tikachoka pamenepopo tizapirano kukapanga demand kuti chimwendo banda atulutsidwe mbwezeni wathu yomwe mbwezerese ndeti zakaonese zoni ndife tapita komweko ndithu kwa fumu komweko kukhoti komweko imwe mene tone mene kubwerera ikubwera no ngati dzeno kodi no kukhoti mukapanga zani ndekuti khoti akakonzeka kutumiza apolisi kuti akateteze khoti nakamukakafika peza ndekuti fanzi makhaye kuziwika kale ndizi kwanje simukafika ndizi kwanje kumeneko zikakhala motani simukaphwanya khoti kodi zinthu zimenezozo mwana zobwezetsa zokhangatibe zobwetsa ndekuti no maganizo ena akuti mwina kukhoza kachitika zoyipa tu kumeneko tumiza mkona asilikali kapena apolisi mwana zinga pamene ukakatenga zilolezo bwinobwino mukaenda mwamtendere ukasiyaso kuchikalata chakwa DC I think zinakakhaza bwinobwino nkulu amene sanakamangidwa ndikuyankhula kuja sivuto komano kuti mmayankhula motani muziyankhula motani zinthuzo uthenga mukupereka motani esikuolakwika chichola banda ndizono tankayankhula alibe mantha kumadero tanali ndi mantha ndipo ali ndi mantha panopa sangayankhuleso ali ndi mantha amene ojandende mumuna ngariso amantha kwambiri lamenote zizi zoti ndi mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma sizidziwikaso nkomwe iya mese umayenera uzikhano pa forefront kumayankhulakoso kuti uli ndi mphamvu zina zake koma ayi ndithu chetechete kuti iwe ucheta ameneja mese umafuna kuti ndopeno mpaka ndakhangariza zake kuti unachitaso kuugula uko ndi mamiliyoni ndi bwanji osamayankhula ndi umenewo uyankhula wachedeka mwene uyabisalamu kakakoni nayeso kakoni
ayi tikhala kupatsani update kuti no chitsogolo chikhala chotani makamaka nkhani za amene wakunkuyu ene development tikhande kuti kubweresa kwa abakanale pano pande kuti no anakalinde kuti ku Lingadzi adzukira kumeneko ku Lingadzi police station ya anagona mchitokosi cha kumeneko nde kuti no mwina kusukusula nkamwa ngati zimathekaro ndeko makozekera kuti azipita no kuyani kaya ndikukwera 30 kaya azafusira mafuso komweko we don't know koma whatever come ndekuti tikhala kupatsani update amenewo akuti